Guys, chwngno lamsogo. Omo wngkha chwng Omorpur town ni simi Udaipur thangmani lama. Obo hatai kotor ni bwtang no kwlaio, hai phano bumung swlai omo Debta Mura rok ni kwlaio baksa kaiba bumung swlaijak ta. Chini laibuma o phiya ba omo Debta Mura ya. Hatai kotor ni bwtang no kwlaio, haduk no kwlaio, hwnkhe lama to kaham no khaikha. Ang tamo wngwi chak hwnkhe tai kisisa thang khe no agi chwng khnamani chwchwi achwi achusongni khuktwi butua bai rongya ni kerang kothoma o Mayung Kuphur Rajkumari no khogwi hui tonmani hachwkor tak bwskango malaina nai tongo. Norok choya khai nai tongdi. Ang a hachwkorno nokno phunugwi thangana. Yang yagra digi hwnkha hwnkhe no omo hatai thangkhe no ayang chakrakma pai sinai. He, hwnkhe tabuk chwng swkang Mayung Kuphur ni, Mayung Kuphur agi thwngnuk eba jatra hwnlaio abono natok. Chini Tiprasa ni bisingo Mayung Kuphur thwngnuk rok bo thwngkha. A Mayung Kuphur je Rajkumar Kumari no khogwi twlangwi tonwimani hachwkorno ang tabuk chakna thangwi tongo, norok nai tongo. Mokol philik yaui nai tongdi, chwng abono kisi chakhe se philik chakhe chagwi lai thangnai. Choya karwi nai tongdi, sok painai kha, tai bisi chaliya. Malaina nai tongkha, norok choya khai nai tongdi, chwng hatai no kasao, hatai no kasao, hachwkor khe thunu thugo. Oro kaisa para bo tongo kami, chini Bru Riyang rokni kami. Hwnkhe o jaga o tabuk nuknai. Tabuk eko chengkha o Debra Galani hachwkhor. O hachwkhorno no chini omo belai kuthuk. O hachwkhorno no Mayung Kuphur Rajkumari no khogwi tonphaimani hinwi hwnlaio. Phiya ba obono chini tourism rok, chini je porjotokni doptor rok obono sai de man saimiya. Phiya ba o thai no abo hwnwi nai o kamini borok rok bo sao, tai chini forefathers, chini chuchu achwi songbo, achu achwi songbo sai kwlang thangmani kok tongo. Yang omo, yang yak sikla digi Debra Gala omo belai kuthuk area. O jaga o no hwnwi nai sao ang chagwi tongo, malkhungo tongtwtwi. Kaham khe malkhung chalok twtwi, mal twtwi chakmani ba. Nokno hachwkhorno kaham khe phunukmaya phano o amchaino, o thaino abo hwnwi hwnjago. Belai khe kwmam singcha, uanama singcha. Chini laibuma rokno chwng uansugwi naikha hwnkhe, Tiprasa rokni laibumano uansuk naikhe chini laibuma belai kwthang, belai kubui, belai kwthar hwnwi hwnjago. O jaga no bwswk, o jaga okhli phano mayung thwio. O jaga no swkango mayung thwio kha po o jaga o. Current bo current nangwi. Nadi. Bolong mayung. Nukha da, o jaga bolong mayung thus thwio kha po. Khobor o muya chani, muya chani. Muya chanani phaimani po o jaga o. Belai khe hachwkhor kuthuk se omo. Kinaro nai nahar kangkhe nukhlai ya omono. Aswk hachwkhor thugwi o jaga no o phai. O tar hacher tongmani a thasing ang chakha. Hwnkhe aboni bagwi nokno phunuk baikha. Belai kheno hambai. O swnungnai tinini bagwi norok choya karwi nai tongdi taibo, dal bidal chini laibuma bai kwrwngjak.